Mandinibulise mzindini ontetho isisiXhosa. Andifuni ukuba mde nanjengokuba ndiqhele ukutsho kakade, kodwa namhlanje andizugqitha nyhani kwimizuzu emihlanu. Ilizwi lethu lanamhlanje masilifumane kwincwadi ethi Ityala lamawele. Ithi lenkonde iceliweyo into yokokuba izokugwebela ityala. Ithi makwedini nizalwa yindoda enye. Xa ninobabini niyadingana. Lo mzi awunakuma ngomnye wenu omnye engekho. Ndifuna siyibambe kulaa ndawo. Makwedini nizalwa yindoda enye. Lo mzi awunakuma ngomnye wenu omnye wenu engekho. Nidingana nobabini ukwakha lo mzi. Ithi lenkonde ke ngoku bambisanani. Ivela gama bambisanani. Izibilini beziphezulu emadodeni, ecinga fanele okokuba kuzawuthiwa nantsi inkulu okanye kuthiwe nantsi inci, kungenjalo kuthiwe nantsi inci okanye nantsi inkulu. Yaske yathi lenkonde makwedini nizalwa yindoda enye. Bambisanani nakhe umzi kayihlo. Mna namhlanje ndithi kuni ma-Afrika mahle, nokokuba ungumKrestu, nokokuba ungumMuslim, nokokuba ulirasta, nokokuba ukwinkolo kantu, kodwa make sijonge into yokokuba sizalwa phi. Sizalwa yindoda enye. Ma7nyanani ngokwesizalo esiphuma kuso, hayi ngokwenkolo esikholelwa kuzo. Ukuba iinkolo ziyasidunga-dunga, ziyasichitha, masimanywe sisizalo, sibambisane ngenxa yesizalo, sithandane ngenxa yesizalo. Uyabona ke inkonde xa izisa isisombululo iye yona ingajongi uba abantu bazawuthini, abantu bavakalelwa kanjani. Koko iye ijonge into yokokuba esi sisombululo ndiza naso siza kuba nagalelo lini na kwixesha elizayo. Xa sinokhulisa abantwana bethu ngepolitiki yokuthukana ngenxa yenkolo, sesibonile ukuba politiki abapolitiki babesikhuthaze ekubulaleni impimpi ngo-1985, besithi abelungu abafuneki nganto, besithi umhlaba ngowethu. Mingaphi iminyaka sikhululekile ngoku umhlaba ukubani? Mingaphi iminyaka sikhululekile ngoku abelungu balala noba nezihotele? Apho ndiya khona ke ndiya kwindawo ethi masingabafundisa abantwana bethu inzondo ngokwenkolo, kuba sesibonile into yoba inzondo ngokwepolitiki azisebenzi. Inzondo ngokwepolitiki ayisebenzi, ayisebenzanga, ingenakuze ibe sasebenza. Ndithi ke ngoku nenzondo ngokwenkolo ayinakuzisebenze nokuba ungayihombisa kangakanani, nokokuba ungayihombisa kangakanani uyenze ibe ntle kangakanani. Siyibone kwii-politicians ziyihombisa into yokokuba umhlaba ngowethu, azibafuna abelungu, kodwa zilala nabelungu ezihotele. Iinkokeli zethu zinikwa imali ngabelungu, zizothetha nathi, zihamba ngeemoto ezikanokutshiwo zinikwe ngabelungu, ii-leader zethu. Yile nto nani nifuna ukuyenza kwinkolo kantu, umntu athathe andifuni uthetha. Bendithe xa ina-5 minutes ndiyayiyeka le video, ndizayiyeka nyhani, andifuna uthetha kuba izasibe ngathi ndithetha into zabantu. Suthe ebantwini abelungu this, abelungu that, kodwa wena ulala ngengubenye nabelungu. Yeka abantu bavane nabelungu. Why once for all singenawusuke sivele sakho uxolo nabelungu? Kuba ikhona indawo ethi yakho uxolo nezinto ongenawuze zijike. Andithi mna
umhlaba mawungabuyi xa ukwazi ubuya, anditsho. Koko into endiyithethayo inye, masingamane singathi singamaqhawe kodwa sibe sizazi bezintliziyweni zethu ayikho loo nto leyo siqhatha abantu. Uzawubuya umhlaba, uzawubuya umhlaba, abelungu engobalapha. Kodwa uneeprojekthi ezifundwa ngabelungu abangengobalapha. Awubaxeleli abantu ngeemali ozinikwe ngabelungu kwezi projekthi uziranayo. Masingaqhathani bethuni. Kodwa ke izwi lisithi lona singabantwana bomntu omnye, masimanyaneni ngokwesizalo, nokokuba iinkolo zizama ukusahlukanisa kangakanani, kodwa siyadingana. Ngokwesizalo siyadingana kuba iAfrika ayinawuzikwazi uma engekho amaKrestu, ingenakuma bengekho abenkolo kantu, ingenakuma engekho amarasta, ingenakuma bengekho nabanye sicinga fanuba thina ngabantu nje. Ndake ndenza umzekelo lapha ngegeza, ndathi kude kudala into yayisenzeka uba kukho umze kusilwe utywala kuwo kude kukho nenyama. Ndenza umzekelo, kufika umntu, aba bantu bangamageza, kufika umntu ebenikwa ukutya, anikwe ijagi yotywala, atye ukutya, awugqiba asele utywala, oxwaye iingubo zakhe, eligeza enjalo ahambe. Into ibihlonitshwa phayana yinto yokokuba lo mntu leligeza kungenzeka ithi kanti kubantu beli khaya kanye kulo mzi kwenziwe kuwisiko kukho umntu othile owayegula ngengqondo. Laa mntu uzongcamla apha esiza ngalo mntu nina nimbone ngathi ligeza. Into ebonakalalisayo mhlophe into yokokuba ngokwasesintwini, ndicela uthula. Bendithe xa ina 5 minutes le video ndiyayiyeka, ndicela ukuyiyeka, kodwa ndiyiyeka ngegama elithi ndicela simanyaneni ngokwesizalo, simanyaneni ngokobuAfrika. Kuba eyona nto iye indenze ndibe buhlungu mna yinto yokokuba uza kufumanisa into yokokuba kwakwaba bathi bona banxabalazanga, xa sinohlala phantsi sibe ngamadoda kuncokolwe, kungaphandle kuye umntu engenguye umKrestu, engayi ecaweni, esithi ubambelele esintwini, sithi ke ngoku kulungile ke bhuti khawuze make siyohlala ngasebuhlanti ke njengamadoda. Omnye angaphuma seyinkwenkwe. Andithandi siye kuloo ndawo. Ifana ke ngoku naleyo yoba uthi ungendanga ufuna uhlonitshwa ngesidima sikamama kodwa ube usithi madoda emadodeni. Ugqibile mos usibonisa uba awungomntu esinokwazi ukumthemba thina lowo. Kodwa ukuba besimanyana sihloniphaneni ngokwesizalo, ezinye zezinto endizithethayo bendingazukuzithetha. Mandithule moste. Ndithi masihloniphaneni ngokwesizalo. Ukuba awundiva uzayiqaphela le nto. Uyabona kokwenu ukubuya indoda, umna wakho yinkwenkwe, kwenziwa isiko, awunayo into ecalula umnawo wakho kuba uyayazi ukuthi yes uyindoda wena, uyinkwenkwe yena, kodwa apha kokwenu nidibene ngesiko lakokwenu ekufuneka imimoya yonke, umoya wakho wena njengendoda, umoya wakhe njengenkwenkwe uxolile. Wonke umuntu ahloniphe eli siko lenziwayo khona ukuze isiko lilunge. Ukuba sithi sifuna ukumisa ubuAfrika, masihlonipheni zonke inkolo, sihloniphaneni sikwiinkolo ezahlukahlukeneyo, simanyaneni ngokwesizalo kuba sonke singamaAfrika. Camago.